Bien, en este video vamos a dar inicio al capítulo de integrales y vamos a definirlo de la siguiente manera. La antiderivación o antidiferenciación, o también llamado con el término que ya conocemos como integración, es una operación que se realiza sobre funciones. La antiderivación, es decir, la integración, es importante recalcar que es la operación inversa de la diferenciación, en otras palabras, de las derivadas. Es decir, que si a una función de x le sacamos la derivada y luego a esa función derivada le sacamos la integración, volvemos nuevamente a la función original. Este es el formato de cómo se presenta una función integral. Este símbolo lo conocemos como el símbolo de integración. F de x, que es la función integrando, es la función a la cual le vamos a aplicar la integral. El dx lo conocemos como el diferencial de x y en realidad nos indica sobre qué variable vamos a integrar. F de x es la función que se obtiene después que se aplica la integración, o también conocida como función primitiva. Y c es la constante integración. Algo importante que recalcar, cuando decimos función primitiva, esta es la función original, una función básica. Si a esta f de x, a esta función primitiva, le sacamos la derivada, en realidad sería esta f de aquí, f de x. Y si a esta f de x le sacamos la integración, la integral, volvemos a la función original. Por eso decimos que son operaciones inversas. Bien, vamos a conocer las fórmulas de integración inmediata que podemos utilizar para resolver diferentes integrales de funciones. La primera, si estamos aplicando la integración a la suma o resta de varios factores, ¿no?, que tiene que estar necesariamente dentro del símbolo de integración y dentro del diferencial de x en este caso, porque nosotros vamos a integrar todo en función a una sola variable, generalmente x, podemos separar en varias integrales, ¿no?, la integral de u, la integral de b, la integral de w, manteniendo el signo de enlace y en cada una de ellas colocando el diferencial. Segunda, toda constante que esté dentro de una integral puede salir fuera de la integral, ¿sí? Una constante que acompaña una función no se integra, se la saca afuera directamente de la integral. De la misma manera como sale, según sea el caso, puede ingresar también directamente. 3. La integral del diferencial de x, en realidad aquí se asume que entre el integral y el diferencial de x está la unidad. Entonces podemos decir que la integral de la unidad es directamente a x, a la variable x más c. Importante recordar esta ecuación 3 que la vamos a utilizar bastante. 4. La integral de la variable x elevado a n. Entonces, ¿qué se hace? En el numerador colocamos x y se le suma 1 a la potencia, al n. Y esa misma sumatoria de n más 1 debemos colocar en el denominador. Bueno, y siempre va a acompañar la integral de la constante de integración. 5. La integral de x elevado a menos 1, que lo mismo es decir, ese x menos 1, para que cambie el signo de la potencia, lo podemos mandar al denominador y quedaría 1 sobre x. La integral de 1 sobre x es igual al logaritmo natural de x, más la constante de integración. Fórmula 6. La integral de a es un número, una constante, elevado a x, es igual a la misma expresión, a elevado a x, dividido entre el logaritmo natural de a, más la constante de integración. Fórmula 7. La integral de e elevado a x es igual a la misma expresión, e elevado a x más la constante de integración. Fórmula 8. La integral de un logaritmo natural de x es igual a x por logaritmo natural de x menos c, más la constante de integración. 9. La integral de seno de x es igual al menos coseno de x, más la constante de integración. La fórmula 10 es para la función coseno, la cual su integral es igual al seno de x más la constante de integración. Fórmula 11. La integral de tangente de x es igual al logaritmo natural del valor absoluto de la secante de x más la constante de integración.
como también es igual a menos el logaritmo natural entre valor absoluto del coseno de x y más la constante de integración. Cualquiera de las dos fórmulas es válida. 12. La integral de la cotangente de x es igual al logaritmo natural del valor absoluto de seno de x, más la constante de integración. 13. La integral de secante de x es igual al logaritmo natural del secante de x más la tangente de x, más la constante de integración. Fórmula 14. La integral del coseno de x es igual al logaritmo natural de la diferencia entre el coseno de x menos la cotangente de x y más la constante de integración. Fórmula 15. La integral de la secante cuadrado de x es igual directamente a la tangente de x más la constante de integración. Fórmula 16. La integral del cosecante cuadrado de x es igual a menos el cotangente de x más la constante de integración. Fórmula 17. La integral de secante de x por tangente de x es igual directamente a secante de x más la constante de integración. 18. La integral del cosecante de x por cotangente de x es igual al cosecante de x más la constante de integración. Fórmula 19. La integral. Bien, fíjense que aquí ya no necesariamente estamos trabajando con x, ya puede ser un factor, y ese factor lo vamos a llamar b. La integral del diferencial de b sobre el factor b al cuadrado más la constante al cuadrado es igual a 1 sobre a por la cotangente del factor b sobre a más la constante de integración. Fórmula 20. La integral del diferencial de b sobre b al cuadrado menos el factor a al cuadrado es igual a 1 sobre 2a por el logaritmo natural del valor absoluto del cociente del factor b menos a sobre el factor b más a, más la constante de integración. Fórmula 21. La integral del diferencial de b sobre un valor numérico, un escalar a al cuadrado menos el factor b al cuadrado es igual a 1 sobre 2a por el logaritmo natural dentro del valor absoluto de a más b sobre a menos b, más constante de integración. Este factor a, por si acaso, es un escalar, es un número. Fórmula 22. La integral del diferencial de b sobre la raíz cuadrada de a al cuadrado menos b cuadrado, es igual al coseno del factor b sobre a más c. Fórmula 23. La integral del diferencial de b sobre la raíz cuadrada del factor b al cuadrado más o menos, ya sea el caso de a al cuadrado, va a ser igual al logaritmo natural dentro de valor absoluto del factor b más la raíz cuadrada del factor b al cuadrado más o menos, dependiendo cuál sea el signo que utilicemos aquí, el factor a al cuadrado. Y todo más la constante de integración. Fórmula 24. La integral de la raíz del factor a al cuadrado menos b al cuadrado, diferencial de b, es igual a 1 medio por el factor b por la raíz de a cuadrado menos b cuadrado más 1 medio a al cuadrado por el arcoseno del factor b sobre a, más la constante de integración. Fórmula 25. La raíz del factor b al cuadrado más menos a al cuadrado diferencial de b es igual al factor b sobre 2 por la raíz del factor b al cuadrado más menos, según sea el caso, del factor a al cuadrado, el factor numérico al cuadrado, más el escalar a al cuadrado sobre 2 por el logaritmo natural del valor absoluto del factor b más la raíz cuadrada del factor b al cuadrado más menos, según sea el caso, del escalar a al cuadrado, todo dentro de una raíz, y obviamente más la constante de integración. Bien, estas son las principales 25 fórmulas básicas de integración. Durante el desarrollo de los ejercicios vamos a ver otras fórmulas más, pero estas las vamos a considerar las fórmulas básicas de integración o fórmulas inmediatas de integración. Muchas gracias.